Jesi li se to polio? Jesi li? Ajš, hajde popijte to mlijeko. Gledaj, Ermine, kud usipaš mlijeko. Hajde popij mlijeko. Ermine, popij ti malo mlijeka. Šta je nemoguće? Ermine, pa nećeš sad imat mlijeka za naspanje i prespanje. Nikad nije bio ništa. Znači, ne laže on to. Ovdje se baterija skoro istrošila, Jasmine. Uvijek je tako. Molim? Uvijek je tako. Jeste završili? Ajde recite. Ćao, papa! Ermine! Reci papa! Adi, šta radiš? Te mama malo snimi izbliza. Ermine, hej, da te vidimo. Ajde reci papa. Evo da vidiš majku i tatu još, eto ga. Evo vidi ti, Ermine. Eto ga. Gotovo!